siʻi kakaha ke ʻoʻeva ki he matangaongo ne talanoa. Utukalo Luvea mo e Fakaleo Lava, toli mo fili ai hau mamana. Kakahi foʻo hala palavi, liu loto ʻo ka malu efiafi. Pea ne hangē ha ua ne felafoaki fetuiaki ʻa hono lanu masani. Pe ko hai ʻe lava ke viki ʻa Taulanga Puatalefusi. Folaua sola ko Viekului. ʻE ʻikai ha toe fie foki ʻo ka maʻili fakahahake. Falala ʻi matangi mālie ʻo ne ueʻi e fā he ngalunga fafine, mau sai kakala fakatauele. He ʻuoi ʻo ka mahina hoʻo, ʻo malama he hala tohi loto. Mo e ʻanau puna ʻe uli ka kuo ʻilo, ʻutaʻanga e fine taukei e lolo. Pe ko hai ʻe lava ke viki ʻa Taulanga Puatalefusi. Folaua sola ko Viekului. ʻE ʻikai ha toe fie foki. Pe ko hai ʻe lava ke viki ʻa Taulanga Puatalefusi. Folaua sola ko Viekului. ʻE ʻikai ha toe fie foki. Ko u kole ke hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa ʻoatu pē mei heni, mālō e tau maʻu e pongipongi ni, kole ke u fakatapu atu kia houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, fakatapu atu kia Haʻa Tahifonua, pea mo e Tonga kotoa pē, ʻoku ongo atu ki ai ʻetau polokalama Fatu Fonua Foʻou, pea mo Piveni Piukala, ʻa ia ʻoku mau fakahoko atu he uike kotoa pē pea mei heni, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama ki ʻapi na, pea fakatauange pē ʻoku mou lelei pē mei hena mo mou malu, kei hokohoko atu pē foki ʻa e COVID-19 he ngaahi fonua lahi, mālō pē ʻoku tau fakafetaʻi pē, kei hao ʻa Tonga na, kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi Tonga, ʻoku mou kei hao pē ʻi he mahaki ko eni ko e COVID-19. Ka neongo ia, ʻoku ou kole ke mou share atu pē ʻetau polokalama, lava ke tau ʻinasi kotoa pē he polokalama ko ē ʻoku mau fakahoko atu he pongipongi ni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa Piveni Piukala pea mei Tonga ʻEiki. Mālō e tau maʻu e pongipongi ni, pea mālō e ngāue mei hena, ʻoku ou ʻilo ko e taimi lahi ʻene femoʻuekina. Ko e taimi ko ē ʻoku fetoloʻaki holo ʻeta polokalama, ko e taimi lahi e tali telefoni hono ʻeke, ko fē foʻi taimi ke fakahoko atu ʻetau faiva, ka neongo ia ʻe Piveni, ka ʻoku ta feinga pē ki he uike kotoa pē, ʻoku teʻeki ke liʻaki ʻeta polokalama, tatau pē pe ko e hā e taimi ʻe fakahoko ai, ʻoku fakafiefia ʻa e lava ke hoko atu ʻeta polokalama. Fēfē hake ʻa e ngāue pea mei hena, fēfē hake ʻa Tonga ʻEiki na he pongipongi ni. Mālō Pitolo, ē. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu. ʻA e hokohoko atu pē ʻeta ʻalanga he polokalama. Ko e mau kei ʻilo pē ko e fuʻu taimi femoʻuekina ena kimautolu. Ko ia. Ko e ngaahi meʻa kehekehe pē. ʻOku toe kiʻi taiti ange haʻaku taimi ko ē. Pea kiʻi fiemaʻu fakahopo ʻa e kakai, ē. Ko ia. Ka ʻoku kiʻi ʻalu pē ʻo faleʻi pē mo taukapoʻi holo pē. Ko ʻaneafi, naʻa ta ʻai ke ta polokalama foki ai pea toki tā mai pē ki motuʻa ko e kiʻi hopo hala loto ʻapi. Ko ia. Pea ʻosi ko ia, ma feinga ke peila mai ki tamu ko eni ko afi mei moʻunga. Ka ko eni te kiʻi puke he kau polisi. Pea Mōnite, kehekehe. ʻOku lahi ngaahi meʻa ʻe ʻoku puli ko ē ke tau ʻilo. Pe ko e hā e ngaahi makatuʻunga. ʻE pehē leka na, ʻe look forward leka ke haʻu ke ki he fono fakafonua ko eni, meʻa. Kae hangē ʻene fakamatala, hangē naʻe ʻuhinga pē he kau polisi ke puke ia fau. Ko ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mālie Solo. Te u kiʻi lave ai pē he kiʻi meʻa ko eni he ko e hanga fakatokangaʻi. Ko e palopalema founga ngāue. Koeʻuhi, ko e ʻikai ke sai e system ngāue, ē? Ko ia. Naʻe puke leka ʻa Mōnite pea fetuʻutaki mai leva meia polisi. Ke u kumi e motuʻa pātele naʻa ma hanga maluʻi ia ki tuʻa. Ko ia. Ko e pehē he meʻa ko e ʻuhinga hono puke ia ʻoku ne maumauʻi ʻa e konisīsini maluʻi. Pea ko maua leva naʻa ma fakamoʻoni ai, pea ko maua leva te ma responsible ko hono totongi e moʻua, ē? Ko ia. Pea kuo pau ke fakahū ia. Ka ko ʻene taʻa mai ko ia ko automatically ʻoku ou ʻilo hala e fetuʻutaki ko ia. He ko hono ʻuhinga, he ko e meʻa naʻa ma saini ai, ʻe tukuange he taimi ko ē naʻe ʻuluaki fakahū ai. Ko ia. Ko e foʻi vahaʻa taimi pē ko ia ki he ʻaho naʻe ui ai ʻene hopo. ʻA ia naʻe ʻosi pē ʻaho 3 ʻo Sepitema naʻe ʻikai ke toe renew ha bail condition ia. Ke makatuʻunga e foʻi puke ko eni he kau polisi. Pea u toki fakahoko mai Sūnia ʻo tala mai chamber he 9 he Tūsite. Ko ia. Au toʻo atu leva e laʻi tuʻutuʻuni. ʻO pinpoint leva kia Sūnia. Pea ko e taimi ko ē naʻe fokotuʻu atu ai ke fakamaau ʻo fehālaaki. Loto mamahi lahi fakamaau, ē? Ko ia. Kau polisi. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku fakatalanoa ki he kovi ʻa e system ngāue, ē? Ko ia, moʻoni. Ka ta fakatalanoa foki ki he palopalema ʻa e kovi e system ngāue. ʻOku ʻikai ke lava he system ia ʻo maluʻi e paʻanga tukuhau e kakai. ʻA ia naʻe ʻalu mo Lavulavu. ʻIkai ke lava he system ngāue ʻo maluʻi e tangata kovi, hangē ko Lavulavu. Ē? Ko e ʻuhinga ke haʻu ha taha ʻoku ʻi ai haʻane bad intention, ʻoku lava e system ia ʻo puʻaki. Moʻoni. Ka ko e fanga kiʻi meʻa foki ia ʻoku fakamamafa ai ʻeta talanoa, mo e feinga ke maama e kakai, maama e kau ngāue, maama e kau taki, ʻo sio ko e feituʻu eni ke fakaleleiʻi, kapau ʻoku mahuʻinga e kakai e fonua. Ka ta lave foki ki ko e keisi ʻe taha Vola he meʻa fana. Ko ia. ʻA ia ko ʻeku sio ʻoku ʻikai ke nau hohaʻa nautolu ia pe ʻoku maumauʻi ʻa e tauʻatāina pea mo e totonu ʻa e kakai. Kakai. Fai tuʻutuʻuni pē mafai ia. With no regards ki he welfare, pe ko e totonu. ʻA ia ʻoku toki, ʻa ia ʻoku ou hanga fakatokangaʻi foʻi palopalema ko ia. Ka naʻa ta faʻa lave pē foki Solo. Ko ia. Mahuʻinga ko ē ke ʻomai e mafai ʻo tuku he lao. Kae ʻoua ʻave ʻo tuku he sino. Ko ia. Ē? ʻA ia ko e sino e minisitā, ko e sino e CEO. Hanga he faʻu lao ia ʻo ʻave mafai ʻo tuku ki heʻene fakakaukau lelei ʻaʻana. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga foki ʻeku lau, ko e ʻuhinga hono toʻo mai e mafai ʻo tuku he lao, hangē ko e fakaʻamu ʻa Tupou ʻUluaki. Ke fai ʻene pule ʻo fakatatau ki he lao. Kae ʻoua ʻe fai ʻene pule ʻo fakatatau ki hono loto. Ē, he ko e sio ki he tuʻu he taimi ni ia, fai pē ʻenau ngāue ʻo fakatatau ki he mafai ʻoku nau maʻu. Maʻu. ʻO fai ʻaki honau loto, kae ʻikai ke fai ʻaki e meʻa ʻoku fakapotopoto, ē. Ko ia. ʻA ia ko ʻeku sio ko e lavea, ko e palopalema ia. ʻOku fiemaʻu pē ke highlight e system. Ko ia. Manatuʻi ko e tangata ia ko e meʻa kākā. Afe pē ki he kovi he taimi kotoa. He ko hono nāunau pē ʻona ia. Ko ia. Ka ʻuhinga foki e maama ʻo e lotu fakakalisitiane naʻe talanoa ki ai Tupou ʻUluaki. ʻEne hanga tokonia ʻa e tangata ke fakasiʻisiʻi ʻaki hono natula. Ē? Ko ia. He ko e lau ʻa e tohi, ʻa e tuituʻia pē kitautolu manava ʻetau faʻē, ko e meʻa angahala. Ka ko e natula ia. Kau hanga he, kau tokoni ʻa e system lelei ke ne maluʻi. Ko ia. Kae kehe, hangē ko ʻeku talanoa ko e hala loto ʻapi, ko e hopo ko ē naʻa ku ʻalu ai. Ko ia. ʻOku ou sio fau, ʻoku hala. ʻOku ʻikai ʻe Solo, ʻoku ngali meʻa hangē ni ia ko au pē ʻoku ou ʻilo meʻa ʻoku hala. He anga, ko hangē ʻoku ngali meʻa. Ka ʻoku ou lava ʻo sio. Ke ʻikai ko ē ke nau pay attention ki he detail. Ka ki meʻa iiki pē. Hangē pē ko ʻeku lau ko eni ko hono puke. So puke ko ena ʻafi. Tukuange mai naʻe lava tukuange. Haʻu au kumi atu e ongo meʻa kehe. ʻO maluʻi mai ki tuʻa. Kae tukuange mai naʻe ʻafi ko e ʻikai tikite ia. Ke makatuʻunga ai naʻe puke ko ē ko hoʻo maumauʻi e hia. Pea ko hoʻo tikite ki he hia naʻa ke maʻu hala. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa pehē. Ka ʻoku ou mateuteu au ke fakaʻilo ʻa e kau polisi he meʻa ko eni. Ko ia. Ko ʻeku ʻuhinga pē au kia Solo, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga, te u tatu ko e fakakaukau mo e laumālie. ʻOku ʻikai ke filifilimānako ke lalanga he tāufehiʻa. Ko ʻeku sio kapau he ʻikai ke fakaʻilo he foʻi founga ko ē. ʻE hokohoko fai pehē pē kau polisi ia. ʻE toe ʻi ai pē tama ʻe te nau fai ai. Ko e ʻuhinga foki ʻetau faʻu lao, ke maluʻi ʻaki e totonu mo e tauʻatāina ʻa e tangata Tonga. Ko ia. Kupu 18 ia konisitūtone. ʻA ia ko e fakalea ko ē he kupu 18 ia konisitūtone, ko e totonu ia ʻa e tangataʻi fonua Tonga, ke ʻamanaki ʻe maluʻi ʻe he puleʻanga. Ko e lea ko e puleʻanga. ʻA ʻene totonu, tauʻatāina, koloa, mo ʻene moʻui. Ko ia. So, ʻi he hoko atu ko ē, ko e foʻi fakalea ko ē ʻoku pehē. Ko e makatuʻunga ia ʻa e mahuʻinga ke nau totongi tukuhau. Ko ia. So, ko e kakai kātoa ko eni ʻoku ta faʻa talanoa ki ai Solo. ʻOku nau vahe mei he tukuhau ʻa e kakai. Kakai. Ke nau fakahoko honau fatongia, ke maluʻi ʻaki e totonu mo e tauʻatāina ʻa e kakai. ʻE foʻi keisi kehekehe mahalo eni ʻe tolu pe fā, he foʻi vahaʻa uike pē ko eni ʻe ua ko eni, he ta polokalama fakaʻosi ki heni. ʻOku ou hanga fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻa e fakahoko fatongia mei he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga ki he tauʻatāina mo e totonu ʻoku ʻi he tangata totongi tukuhau. Ko ia. Moʻoni ʻaupito, ʻe Piveni, ʻoku ou tui ko e fakakaukau mahuʻinga eni kuo ke kamata ʻaki ʻeta polokalama. Talanoa ko eni kia Afi mei Moʻunga. ʻA ia ko hono fakahū ki he fakamaauʻanga, pea ʻalu atu ko ē vakaiʻi e meʻa ia ʻoku fehālaaki e tikite. Ko e taha ia ha faʻahinga meʻa fakamā ia kapau ko e fakahū ia he Potungāue Polisi ʻi muli ni. Te nau vakaiʻi e ngaahi meʻa pehē, kuo pau pē ke nau sio nautolu ke tauteaʻi e kau polisi ko ē ʻoku nau ngāue noaʻia he ngaahi mafai pehē. Ka neongo ia ko ena ʻoku ke fakahā mai kuo pau ke fakaʻilo ko e ʻuhinga ke nau ʻauea ki he ngaahi meʻa ko ē, ʻai pē ke nau ngāue, ʻikai ke nau sio ki he fakaikiiki e meʻa ko ē ke fakapapauʻi tonu te nau toe nofo vakaiʻi, hē? Ka ko e konga ko eni ʻoku ou vakai ki ai ʻoku ou ʻiloʻi. He taimi ko ē ʻoku ou ʻalu atu ko ē ki ai naʻe ʻaneafi foki Piveni naʻe fakaava ʻetau huufi ʻa e meʻa ko e illegal drug ko ē ʻi Tonga, fono fakafonua. Pea hangē naʻa ke kiʻi fakamatala mai naʻa ku, pe naʻe ʻuhinga ʻenau fakahū ʻanautolu ka ko e ʻuhinga ena, ko e ʻuhinga ko e peila ko ē, ko e maumauʻi e maluʻi ko ē ʻa Afi mei Moʻunga, naʻa ko e fakahū ia ke ʻoua ʻe kau he meʻa ko ē, he tauʻi ko ē faitoʻo konatapu. Pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga mahuʻinga ki ai naʻa nau hanga ʻo fakahū e masiʻi. Ka ko e ʻuhinga ʻaneafi naʻe fakaava ʻaneafi ʻa e fono ko ia. Hangē kiate au ʻoku ou fanongo atu ʻoku lele he ʻaho ʻe tolu. Ko e hā hoʻo vakai ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e fono ko ia? ʻIo, ʻo Solo, ko e pehē ko e anga pē ia ʻa e fokotuʻu mai ʻe Afi. Ko ia. ʻOku huʻuhuʻu, mahamahalo. Ko e totonu ia, ʻoku make sense pē ke huʻuhuʻu ʻa Afi ia. Ko ia. He ʻoku ʻikai ke make sense hono puke ia. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ʻe Solo, ʻikai pē ke te lava fakamakatuʻunga lelei ha meʻa ʻoku hoko. Ko ia. ʻOku open leva ke te speculate kita. Pea ʻoku tonu pē ia. Ē? Ko ia. Ko au ia naʻa ku talaange au ʻikai ke u tui pehē. ʻOku ʻikai ke u speculate au ia he ha meʻa ʻoku ʻikai ke u lava trace hono makatuʻunga, ē? Ka ʻikai ke. Ka ʻoku hangē foki ko e kia au Solo, is a step in the right direction ʻa e fono fakafonua ki hono talanoaʻi ʻo e drugs. Kia au, naʻa ku ʻi he kiʻi faikava au ia ʻi Pea mo Tokomololo. Ko e mou talanoa holo pē he ngaahi haofanga, he nau fanongo ki he tō folofola ʻEne ʻAfio. Naʻa nau lī mai nautolu hangē pē ha, hangē ʻoku kiʻi momole ʻolunga pē. Hangē ʻoku, ko e fakaai pē. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ʻeku sio Solo. Kia au, ʻoku hangē ia, ʻo kia au ia, ʻoku ou tui, ʻoku fakapoto ʻa e foʻi set up ʻoku fakahoko ʻEne ʻAfio. Ē, ko e, kapau te ke fakatokangaʻi meʻa ko eni. Pea hanga pē eni, teʻeki ke u fanongo lelei Solo he tō folofola. Ka naʻa ku fakaʻamu te u lava ʻo fanongo ai kimuʻa heʻeta polokalama. Ka ko e pango fuʻu femoʻuekina pē Solo. Ka ʻoku ou tui, ka kia au he, ko e taimi eni ʻoku ou faʻa toki fanongo he taimi ʻoku ou kiʻi heka ke ka meʻalele ʻo lele ki he feituʻu, ki he feituʻu. Taimi ʻoku ʻi ai ki he letiō ʻoku ou fanongo ai, ʻasi mai. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻosi fanongo ai. ʻOku talanoa mai ʻEne ʻAfio ia he muiʻi vai. Ē? Ko hono address, ko hono address mo hono mitigate ʻi he kau user. Ē? Ko hono rehab ʻa e kau ʻatiki. ʻA ia ʻoku talanoa mai ia he meʻa ke fai ʻi he, ka ʻoku ʻikai ke talanoa mai ia he matavai. Ē? Sai. Ka ko e meʻa eni ko ē ʻoku ou hanga fakatokangaʻi. ʻIlo ʻene kau guest. ʻEne kau guest. Ki he foʻi audience ko ia. Ko e matavai nautolu. Ē, ko e meimei ko e matavai ia naʻa ne ui ʻe ia ke nau kau ai ka talanoa mai he muiʻi vai. ʻO kia au ia pē, ko e anga. ʻOku ou fiefia pē au ia, that he draw the attention, ʻo ne toho mai ʻa e kakai mo e fonua mo e palēmia aʻu. ʻE nau sio hifo ʻo kau e Princess Pule he kia au, hangē pē ko e faʻa talanoa ko ē he ta polokalama kimuʻa. Mahuʻinga ke nau hanga ʻo address e kakai e fonua. ʻOku ou ʻilo e kakai Tonga. ʻOku kakai Tonga ia, pe te nau ʻita tau ʻi fē. Ē? Pe te, ko e fakamolemole pē kita pe ʻoku te haʻu ʻo ʻosi, ʻo nau loto lelei ngofua, ē? Moʻoni. Pea naʻe, ko e kia au ia ʻoku ou sio. ʻOku ʻikai, again, ko au mo sio, ʻoku ʻikai ko ha issue maʻamaʻa eni, ke pehē ke, it's a simple or linear equation. Ē? ʻOku ʻikai ko ha foʻi linear equation ke tānaki pē taha mo taha ua pē. Ka kia au, I think ko e founga lelei pē eni ia, fakahoko ʻEne ʻAfio. Ka ʻoku ʻikai ke u tui, ko e ʻoku ʻosi heni. It start and end he foʻi fono. I think he's setting back to set up, ke ne toki fanaʻi mai. Ko ia. Set up mai ke ha tuʻapika solution or something. Ko ia. Ko e foʻi konga eni naʻa ku mahuʻingaʻia heʻene tō folofola he kiʻi foʻi fakakaukau ko eni ʻe Piveni. Ko e, naʻa ne hanga ʻo mention e fakakaukau ko eni naʻa ke faʻa ngāueʻaki he ta faʻa polokalama lahi ʻa e fakakaukau ko eni. Pea ʻoku toe ongona mai ʻi he tō folofola ʻa e fakakaukau ko eni. Mahuʻinga ke tau fakahoko, ʻa e mahuʻinga ko e ako, mahuʻinga ke tau talanoa e ngaahi meʻa kotoa pē ke fakamaama e kakai ki heʻenau fai tuʻutuʻuni, ke nau fai tuʻutuʻuni he maama mo e ʻilo e meʻa ko ia. ʻA ia ko e konga eni, taimi ko ē ʻoku ʻeko mai e fakakaukau ko eni he tō folofola. Ko e fakakaukau eni ʻoku ou faʻa fanongo maʻu pē ʻoku ke faʻa talanoa ki ai he ta ngaahi polokalama Fatufonua Foʻou, he ngaahi polokalama lahi. ʻE mahuʻinga ke kakai ke fakatalatala honau loto, ke tauʻatāina, Pea nau fakakaukau lelei, fakakaukau he maama, tau talanoa he maama mo e ngaahi meʻa pehē. Naʻe ongo mai ʻa e foʻi fakakaukau ko ia, naʻe kau ia he fakakaukau, naʻe kau he tō folofola. Pea mo ʻene fakamamafaʻi ki he kakai kuo taimi ke tau tuʻu fakataha, fakahoko e ngaahi tuʻutuʻuni fakapotopoto mo totonu ki he fonua. Ka ko e meʻa ko e konga ʻe taha ʻoku ou faʻa fakakaukau ko ē ki ai, pe ʻoku ke faʻa fai tohi ko ē ʻave ki Palasi ki he ʻū meʻa pehē. ʻAi, naʻa ku moʻoni pē kau meʻa au, fanongo mai pē ki heʻeta polokalama. ʻAi, ʻoku toe kiʻi liliu ʻeta talanoa, ʻeta talanoa tau ke. Toe kiʻi liliu e talanoa ko ē. Ke ta atu e meʻa. Pea foki tau fakahua Solo, ka ʻoku totonu foki ke tau pay attention ki he fanga kiʻi meʻa ʻoku unfold mai, ē, the details. He ko e ignorance, ē, Solo, ko e ignorance, ko e lea ko e ignorance. He taimi ko ē ʻoku ʻikai ke, ʻoku tau ignore ai pē tautolu e meʻa ʻoku hoko. Not paying attention, ē? ʻA ia ko e sio, ko e sio. ʻOku moʻoni ʻaupito hoʻo fakatalanoa, ʻe naʻa ta lave foki totonu ke ʻi ai ke declare, ke haʻu ʻEne ʻAfio, pe ko e Princess Pule, ʻo address e kakai, ʻa eni ko e kau eni he ʻū meʻa, ʻikai ko ha meʻa naʻa tau anga ki ai. Ka hangē ko ʻeta fakatalanoa. ʻA e mahuʻinga ʻa e maama ʻi he fai tuʻutuʻuni, ē? ʻOku ʻikai ke toe veiveiua Solo ʻa ʻeku mahuʻinga ia he meʻa ko ē. He ko e fakakaukau ē. Ko ʻete fakaʻapaʻapaʻi ko ē ʻa e fai tuʻutuʻuni makatuʻunga he ʻuhinga lelei. Ko ʻete fakaʻapaʻapaʻi ia e ʻOtua. Ē? ʻIlo ko ʻete fai tuʻutuʻuni pē ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ʻi ha ʻuhinga lelei. Ko ʻene haʻu ia ʻū negative, the opposite of God. Filifilimānako, fai ʻaki ho loto, siokita. Ē? ʻA ia kiate au ia, ʻoku mahuʻinga ke fakatokangaʻi he kakai. Solo, ʻi Solo heʻene ʻAfio, Fale Alea, ʻi he 2017. 17. Ko e uike ko ia naʻa ku foki au ai ki Fisi. Ko ia. Ko e foki mai kau leka mei USP. Ko e nau hanga tonu mai pē ʻo pehē mai pē ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku haʻu he neti. Ko ia. Pea u pehē atu, ko e hā e meʻa ʻoku haʻu he neti? ʻA e tuʻi ʻo dissolve e Fale Alea. Pea u pehē, ʻō, kapau ʻoku haʻu he neti, ko e ʻalu pē ʻoku moʻoni, talamai. Pea ko e foʻi fehuʻi hoko, ka ʻoku ʻuhinga ni te u hanga ʻo ʻai ʻete hokohoko e fehuʻi. ʻOku fakalao? Pea u pehē, mahalo pē, mahalo pē ʻoku ʻi ai ha makatuʻunga fakalao. ʻOsi ko e, ʻosi ko e, even kapau ʻoku fakalao. Sio ki he foʻi fehuʻi ko ē naʻa ku ongoʻi ʻoku home run kia au. Ko e fehuʻi mai, ko e hā e makatuʻunga? Ko ia. Ē? ʻA ia kapau fakalao hono dissolve e Fale Alea. Sio ko e, ʻoku ʻuhinga ke ʻatamai fifili ʻa e tangata ʻi heʻene fakanaunau fakaʻotua. Ko ia. Sio ʻikai ke ngata ia pe ʻoku fakalao, pe ʻoku ʻikai ke fakalao. Toe ʻeke ko e hā e makatuʻunga. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻalu ia ko ē pe ʻoku ʻuhinga lelei. Ko ia. Ē? Taimi ia naʻe hit home ai ʻeku fakakaukau. Regardless pe pehē ʻoku fakalao, sai pehē ʻoku fakalao. ʻIkai ko e poini ia. Ko e poini pe ʻoku makatuʻunga ʻi he ʻuhinga lelei. Ko ʻene fakaʻotua ia e fai tuʻutuʻuni. Ko e taimi ko ē, ko e fakalao ia, ʻoku ʻikai ke necessarily ʻoku fakaʻotua. Heʻene pehē, heʻete aʻu ʻoku fakalao. Ko e pehē ko e fakalao. Ko ia. ʻIkai. Ko e, he ko e ʻuhinga fakatalanoa ki ai Solo he ʻoku mahuʻinga ke mahuʻingaʻia e kakai ia. Ko e lahi e meʻa ia he fetaulaki, he faikava. Ko ia. Ko e ngaahi fehuʻi ia. ʻOku ʻosi e fehuʻi ia ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia. Ē? Ko e ʻeke atu, ko hoʻo maʻu ia mei fē? Naʻe tala mai ʻe Sami Vaipulu. Naʻe tala mai ʻe he minisitā. ʻA ia, ʻoku, ko e ʻuhinga, ʻoku tau, ʻoku moʻua mahalo e tokolahi. Mahalo pē ko e ʻātakai naʻe tutupu hake ai, ko e talangofua, ko e fakaʻapaʻapa ia. Naʻa ku faʻa lea foki Solo ko ē, heiʻilo, ʻoku ou faʻa talanoa foki ko ē, ʻe lau ko ē ʻa Martin Luther, ke ne hanga fakafaikehekeheʻi e peace, e melino. Ne talanoa he negative peace, mo e positive peace. Ko ia. Ē? ʻA ia, melino pē fonua ia. He fakalongolongo ʻa e society, he matakeke mai ʻa e vahevahe filifilimānako. Ē, ʻoku melino pē fonua ia. Ko e ʻuhinga pē he fakalongolongo ʻa e society. Ka ʻoku ʻikai ko e melino ia ʻoku tolonga. Ē, fakamalanga ko ē. Pea neongo ʻoku longoaʻa ʻa e society. Koeʻuhi ko e absent ʻo e fakamaau totonu. Ka ko hono kumia ia e melino ʻoku tolonga. Ka ʻoku ʻikai ke tui au ko e longoaʻa, ē? It's a process, ke tau lava ʻo achieve ai ʻa e faʻahinga taumuʻa ʻe tolonga pe tuʻuloa, ē? ʻA ia ka ko e ʻuhinga foki ʻe ta fakatalanoa ki ai, he ʻoku kiʻi faʻa hangē ʻoku faʻa ʻanuhia tau ʻa e tala tafi e poto. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻaku toe veiveiua Solo. Ko ia. ʻA e mahuʻinga ka au, ʻa e ke maama e fakakaukau kimuʻa ʻoku nau fai tuʻutuʻuni. Manatuʻi ko e tō folofola foki ʻene ʻAfio ke fakapotopoto hoʻomou fili. Ko ia. Ko e foʻi fehuʻi pē naʻe ʻohake ko ʻeku ʻatamai, ʻe malava fēfē ke fakapotopoto. Kapau ʻikai ke kakato ʻa e information ke nau fai tuʻutuʻuni ai. ʻE maama feʻunga ʻenau ʻatamai. Ke well informed ʻenau tuʻutuʻuni. Kae lava ke fakapotopoto. ʻA ia ko e kau ia he meʻa naʻe ʻuhinga ai, ʻoku mahuʻinga leva e polokalama. Ko e fuʻu foʻi scope ia, Ko ia. Open for thorough discussions ka ko e ʻuhinga pē ʻoku fakalave ki ai ke mahuʻinga, hangē ko e pehē, kapau, ʻoku ou tui pē malu fanongo mai pē. He ko e mahuʻinga pē he ko eni kau pē ʻoku konga lahi he meʻa ʻoku ta fakatalanoa ki ai hono raise ko eni fakakaukau. Pea kimuʻa ko ē ʻoku ou loto ke u kiʻi afe ki he tuʻunga ko ena ʻoku ʻi ai e campaign ko ena ʻa moutolu ʻa e poate ʻa e kakai, ʻa PATOA, ka ko e foʻi fehuʻi ʻe ua heni kuo ʻomai he kau fanongo ko eni ʻo ʻeta polokalama he pongipongi ni, ʻoku felāveʻi mo e drugs. ʻOku nau kole mai ke kiʻi ʻoatu. Mo e fehuʻi ʻuluaki, ʻoku mahuʻinga hono ʻoatu e fehuʻi ʻuluaki ʻoku pehē ʻe he taha ko eni. ʻI he tau talanoa ko ē ki he drugs mo e mahuʻinga ko ē ke tauʻi e drugs. ʻI he vāhenga ko ē ʻoku ke campaign ai, ʻoku ʻi ai e ʻinisipekita polisi mālōlō ʻoku candidate ai. ʻE lava ke ʻange hano faingamālie ke ʻuhinga he ko e ʻinisipekita ia ʻoku ne ʻilo lahi ki he tauʻi e drugs ka ke holomui ko ē mālōlō. ʻOku ou tui mahalo ke fakakaukau ko eni, ʻoku fiemaʻu ke fakamahino ʻa e makatuʻunga ko hai naʻa ne fili koe ke campaign, ke candidate mei Tongatapu 7. Pea mo ʻene felāveʻi ko ē mo e drugs ʻoku ʻi ai e hū fakafoʻitimi, pea mo e ʻalu fakafoʻituitui. ʻE, hangē lau ko ē. Hangē foʻi fehuʻi ia, spray painter. Te kamata ʻi fē pē. ʻIo, pe fakaʻosi ki fē. Pea ʻoku sai pē kapau ʻe meʻa pē ʻoku ʻalu atu ʻa e fehuʻi hono ua. Ko e fehuʻi hono ua, ʻoku ʻomai he taha ko eni, ʻoku ne tala mai. Ko e ʻuhinga ko e fuʻu palopalema lahi ko eni e drugs. Kapau te ke lava ki Fale Alea, ko e hā hoʻo meʻa te ke ʻuluaki fuofua fakahoko ke tauʻi ʻaki e drugs, ko e ʻuhinga ʻe tokoni ki he kakai, ke fakasiʻisiʻi ko e drugs. Naʻa lava solova e palopalema drugs. Yeah, again, so ko e taimi ē ko e palopalema e fehuʻi. Ko e ʻuhinga, ʻa ia ko e fehuʻi, he meʻa, ʻi he meʻa ʻoku ʻikai ke te mahino. Ko ia. He fakakaukau ko eni Solo. No one ʻe lava haʻu palōmesi ki he kakai, te ne lava fai ha meʻa ʻi Fale Alea. On his own. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻUhinga ia ʻoku fakatalanoa Solo, he mahuʻinga ʻa e mahinoʻi ʻa ʻetau ʻisiū, pea tau toki fakakaukau, pea tau fehuʻi, pea tau talanoa. Ko ia. He ko e ʻisiū foki Solo, ko e fili fakavāhenga. Ko ia. Ē? Sai. He taimi ʻoku tau fili fakavāhenga ai, meʻa leva ʻoku talanoaʻi ia he vāhenga, talanoaʻi mai e fale lālanga, fale tōkanga, ko e fale mālōlōʻanga, Ko ia. Ko e hala puleʻanga. Talanoa mai nautolu he petty issue. Kapau te ke fakatokangaʻi Solo, year in, year out. Sio ki he foʻi moʻoni ko eni Solo. Koeʻuhi ko e ʻikai ke ō atu ʻo talanoa makatuʻunga e fakalūkufua. ʻOku maʻu taimi e palēmia ʻo e fonua, ke ne huufi, tapu ange pē mo e kau fanongo. Ka tau ʻai pē pea mahino. Ke ne huufi ʻa e fale mālōlō. Ko e lahi ia e taimi he talanoa he ʻisiū fakavāhenga. Kae sio ki he haʻu e tō folofola ia, haʻu e tō folofola mai, he meʻa ʻoku fakalūkufua ʻe lavea kātoa e kakai fonua. Ka ko ʻetau founga fili fakavāhenga, ʻoku tau tatou talanoa, he meʻa ia, ʻoku ʻikai ke ne address e meʻa ʻoku expect mai heʻene ʻAfio. Ko ia. Ko e foʻi mahino ia, ko e foʻi maama ia, ko e maʻu ke ʻilo ʻe he kakai e fonua. He ʻoku hangē ʻa e ʻamanaki mai ʻa ʻEne ʻAfio ki he ngaahi fiemaʻu fakalūkufua, ko ʻene ʻamanaki mai ʻa e ʻosi e taʻu, te ne utu mai ko e foʻi ʻufi. Ka ko e meʻa ʻoku fetakai ai e kau fakafofonga fakavāhenga ʻi Fale Alea, ko e tō manioki. He ʻikai pē pea, he ʻikai tatau ai pē ko e hā e fakaʻamu, hā e founga fakavai, ko e hā e founga faitoʻo, hā hono founga huo. Ka ko e manioke, ʻe kei taʻaki ake pē ko e manioke. He ʻikai tō e manioke ia ka toki ʻoatu e faitoʻo mo e fetalaisa mo e meʻa. Pea palau mo hono huo ke fetongitongi mo ʻai ke toe fakaʻofoʻofa ange. Pea liliu e manioke ki he foʻi ʻufi ʻoku faʻa ʻamanaki mai ki ai ʻEne ʻAfio. E palopalema ia. Pea he ʻikai Solo ke te ʻalu kita ki Fale Alea, ko e toʻotoʻo atu pē ko e kiʻi meʻangāue pē taha. Toʻotoʻo atu pē ko e kiʻi hāmala pē ke tauʻi ʻaki e drugs. Ko ia. Meʻa kotoa pē tuki ʻaki hāmala. ʻE Solo, sio ko e kau fakafoki mai ke mahuʻinga mālie, ē? Ko ia. Ko Fale Alea, ko e highest office ia ʻo e fonua. Fale ʻoku fai tuʻutuʻuni ki heʻetau tukuhau. Kupu 78 e Konisitūtone ʻoku pehē, ko e meʻa ʻe vahe mo tuʻutuʻuni he Fale Alea, ko e meʻa ia ʻe fai ki ai e kau minisitā. Pea ko e mahuʻinga e Fale Alea Solo, ke tau ʻave ʻetau best mind ʻi Fale Alea. He ko e hangē ko eni Solo. Kapau ko ha vaka ʻoku folau, ko ʻetau kau kapite, ko e kapiteni ʻeiki vaka, ʻoku nau tolu nofo he foʻi fale māʻolunga taha ʻo e vaka. Ke nau hanga fakaʻutoʻutaʻi, fakapotopotoʻi ʻa e feituʻu ʻoku folau ki ai e fonua. Ko ia. Solo, te u kiʻi fokotuʻu atu ki he fehuʻi ko ena naʻe ʻomai. Ke ke hanga ange ʻo kiʻi vakavakaiʻi ange hotau ʻātakai. Kuo ke ʻosi fanongo tuʻo taha ko ha tax ʻo ha ʻapiako ʻi he fonua ni pea hū ʻo polisi? Our best mind, ʻoku ou talanoa ki ai Solo. Have you ever heard? Ke ʻohovale ange, ko e kau mataotao ʻi ha ʻapiako, ʻi ha malaʻe, nau hū nautolu ʻo polisi. Ke ʻuhinga ke makatuʻunga e fokotuʻu ko ena, ke u holomui au. Ko e fanga kiʻi hard facts pē ʻe Solo ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu atu. Ko ia. ʻOku ou sio atu ʻilo e laumālie ko e. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ē Piveni, ʻoku ou loto muʻa ke ta kiʻi ʻunu mai ki he campaign ko eni ʻoku fakahoko ʻe he poate, ko e ngaahi mo e kiʻi update pē tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai. Naʻe ʻi ai e fakakaukau mahuʻinga ai naʻa ku fanongo ʻi he fehuʻi naʻe ʻoatu mei he kakai, ko e fehuʻi mei he tokotaha ʻoku lolotonga candidate pē he taimi ni, mei he vāhenga ko Tongatapu 9, ʻoku ou talanoa eni Tongatapu 9. Pea ko e fehuʻi ko ē naʻe ʻomai he tangata ko eni naʻa ne hanga ʻo tuku mai, kapau ʻoku teʻeki fanongo ʻa e kakai he foʻi polokalama ko eni. ʻA e fakakaukau ko e mōtolo naʻe ʻosi success, naʻe ʻosi lava. ʻA e mōtolo ko eni ko ē ʻa Tuʻi Pelehake mo kinautolu naʻa nau fai ko ē ʻa e alea ko eni mo e konivēsia mo e kakai ke fai ko ē liliu 2010. Pea ne hanga fakalea ko e mōtolo naʻe ʻosi success ia naʻe totonu ke ofiofi ai ʻa e ngaahi meʻa ko ē ke tau fakahoko. Ka naʻa ne hanga foki ʻo fehuʻi hangatonu atu kiate kimoutolu. ʻOku teʻeki fanongo ia hoʻomou talanoa he campaign, ʻoku mou talanoa he mōtolo ko ia, ha faʻahinga meʻa ki he liliu ʻe ofiofi he foʻi mōtolo. Talanoa pē moutolu ia he ngaahi meʻa kehe pē ia he sisitemi mo e meʻa, ka ko ʻene pehē ʻe anga fēfē ʻe ʻai haʻatau liliu ke lava, kapau ʻoku ʻikai ke tau ngāueʻaki e ʻū mōtolo ko ē naʻe ʻosi success. ʻA ia ko ē naʻa ne fakatatau ko ē ki he Tuʻi Pelehake. Ko e taha ia e fehuʻi mahuʻinga ē naʻa ku fanongo naʻe ʻoatu he polokalama. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻū tali ko ē naʻa mou fakahoko naʻe toe mahuʻinga mo ia. Ka ko e anga hoʻo, ko e ʻuhinga ʻoku ou loto ke ke toe fakamaʻalaʻala mai e tafaʻaki ko ia ki he mahuʻinga ko ē ʻa e foʻi fehuʻi ko eni mo e fakakaukau naʻe makatuʻunga ai e fehuʻi ko eni. ʻIo Solo, kau kiʻi lave pē ke, ko e ʻuhinga for clarity wise. Ko ia. Ko e fanongo ko hoʻo toe fakaleaʻi mai e fakakaukau. ʻOku hangē talanoa mai ia ko e foʻi mōtolo, ko e foʻi pro. Tau sio ki ai. Ka ko e foʻi mōtolo ia he fakakaukau ko ē ʻaku, ko e foʻi system, ko e foʻi founga ngāue. ʻA ia, ʻikai ke, again, hangē pē ko e foʻi fehuʻi ko ia he sio ko ē ai, naʻe ʻikai ke makupusi he taha mafehuʻi ʻa e ʻātakai ʻo naʻe fakafehuʻi mai ai, ē? Naʻa ne hanga foki ʻo fakalave ʻi he, ko e pehē tokua, ko e kōmiti naʻe fetukumeʻa ki he houʻeiki, pea houʻeiki ki he tuʻi, ē? Tuʻi ki he houʻeiki, houʻeiki ki he Solo. Ka ko e ʻuhinga foki ʻeku talanoa, ʻoku ʻikai ko ha product, ko e foʻi process, ko e foʻi system, ē? He ko e fakakaukau eni Solo, naʻa ta ʻosi lave taua he meʻa ko eni. ʻOku ke ʻilo kapau naʻe hoko ʻa e foʻi toko hiva ʻa e houʻeiki. So kau hanga ʻai ke mahino pē foʻi meʻa. ʻO hoko ko e fakapalanisi ʻa e Fale Alea ki he pule lelei. Ē? ʻIkai toe ʻaonga fakapaati ia Solo. ʻOku ke maʻu e fakakaukau. Ko e fakakaukau eni Solo. Sio ki he vote of no confidence. Naʻe ʻosi hanga heʻene ʻAfio ʻo ʻomai ʻene taʻefiemālie ki he fakalele puleʻanga, pea mo Lavulavu. Naʻe ʻosi ʻasi mai mei he ngaahi outlet kehekehe. ʻOsi hanga pē he fonua ʻo ʻomai ʻenau taʻefiemālie. Kau pē mo e kau minisitā ai. Toe hanga pē he kau nōpele ʻo ʻomai ʻenau taʻefiemālie. Pea ʻoatu mei he kau fakafofonga e kakai ʻenau taʻefiemālie. Ka ko e meʻa eni naʻe hoko. Ē? Meʻa naʻe hoko. Taimi ko ē naʻe vouti ai. Naʻe vouti pē kau nōpele ia he meʻa ʻoku fai ki ai e taʻefiemālie. Ko e foʻi ʻelemēniti ia Solo ʻoku ou pehē, ko e ʻelemēniti ia ʻoku mole. Ka ko hai te ne hanga fakatonutonu e ʻelemēniti ko ia? He kapau, sio naʻe aʻu naʻa tau fanongo pē, aʻu ʻo tuʻu ʻa e Palēmia mālōlō ko eni ko Tuʻivakanō. Hono aleaʻi ʻa e fuʻu konituleki 127 miliona. Ke ʻave ke vahevahe ai foʻi toko tolu ko eni. Nuku, Saia Moehau, Lavulavu. 27 miliona. Kae nō pē ʻave paʻanga he puleʻanga ki he pangikē fakalakalaka. Nō ai toko tolu ko eni. Ke fai ʻaki e tanu hala. Hala ha meʻangāue, hala ha sāvolo, hala ha kiʻi pālou. Ko e toki nō ē ke kumi. Lolotonga ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi kautaha, kuo ʻosi ʻi ai e lola, katapila, loli maka, kātoa e ʻunaʻunau ʻa e kakato. Pea fai tuʻutuʻuni e puleʻanga, ʻoku ʻikai feʻunga e ngaahi kautaha ia, ʻoku ʻosi ʻi ai ʻenau nau kau ngāue mo ʻenau investment. Laulau miliona. Kae nō e kautaha ia ʻoku teʻeki ke nau ala nautolu ki ha pālou mo ha sāvolo. Ko ia. Ke ʻasi ʻo ke, ʻo aʻu ka, sio ko e lea eni naʻe ngāueʻaki ʻi Fale Alea te u ʻoatu pē. Ko hoʻomou ō mai mo e tengaʻi koa. Ke nō he paʻanga tukuhau e kakai. Ko hai te ne kātaki? Ka ko e taimi naʻe hiki nima ai, naʻe hiki ʻi fē nōpele ko ē naʻe kaila pē? Naʻe hiki ia ke tali. Ko e maama ia ʻoku fiemaʻu ke ʻilo ʻe he kakai. Ke tau talanoa he meʻa moʻoni kae tuku ai highfalutin ʻa e talanoa ʻi he mo ne lau ē. ʻO fai hoʻomou ʻaʻahi he kolo kae ʻoua ʻaʻahi ʻaki e peni. Ko e foʻi moʻoni fakanaunau fakanatula ia Solo. Ko ia. Ko hono akoʻi ʻo e siokālafi ʻo māmani naʻe kau siokālafi. ʻE kau siokālafi. Ka ʻoku ʻi ai e kakai naʻa nau ʻilo hotau tīteila, hotau pulipuli ʻo hono fakatupu e siokālafi ʻunivēsi. Naʻe maʻu ia he kau seila. Ko e kau seila naʻa nau foki mai tala mai ʻoku fōpotopoto māmani. Ka ʻoku ʻi ai e kau ako siokālafi, nautolu naʻa nau mai tala mai tapafā māmani. Ko e mahuʻinga ia ko ē ke tuku ʻa e highfalutin, kae ʻomai ʻo analyze e situation, analyze ʻo e meʻa moʻoni, pea apply e ʻatamai lelei, ke ne hanga vete ʻa e palopalema ko ia. Ko ʻeku sio ki he kau ako he fonua ni Solo. Ko ia. ʻIkai ke fai meʻa ko ia. Ko e fakatātā ko eni kau siokālafi, tau discover māmani ʻaki e kau siokālafi, mo e tau discover māmani mo e kau seila, ko e fakatātā totonu ʻetau kau ako. Ko ia. With all due respect, ʻikai ko haʻaku siolalo ako. Ka kuo fou mai au he ʻū. Naʻa ku talanoa ʻeku ʻalu ki he Crown Law, ke kole ke tāmateʻi e hopo e kiʻi tangata mei Haʻateiho. ʻOku ʻikai ke ne maumauʻi e lao. He ʻeku sio pē ʻaku, ko e foʻi mata eni ia ʻoku ʻikai ko ha loea. Ka ʻoku sio ia ʻilo ʻoku ʻikai ke maumau e lao. Ko e kau loea eni ʻoku nau vahe mei he tukuhau e kakai. Ka ʻoku ʻamanaki e kakai ke nau hanga maluʻi ʻenau tauʻatāina. Ka ko e anga ʻenau fakahoko fatongia. Ko e kia au, ko e kau siokālafi ia. Ko ia. Ako maʻuloto, ako laʻipepa, ʻa hono discover ʻo e moʻoniʻi meʻa ʻo e ngaahi keisi ʻoku hoko. Ko e anga ia ʻeku fakakaukau Solo. Ko ia. ʻOku tau kiʻi frustrate foki he. Ko ia. He hangē ko e talanoa foki he fehuʻi ko ena naʻe ʻomai. ʻIlonga, ʻoku anga fēfē ha taha pole ke ngāue fakapolitikale, ʻikai ke ne hanga ʻilo e hala fononga ʻetau liliu naʻe fai. ʻAi liliu mo e ngāue naʻe fai meʻa. Ka details. He ko e ignorance ia Solo. Hono ignore e detail ko ē. ʻE malava pē ke ke ako ka ʻoku ke ignorance pē ko ē. Ignorance. Because you do not pay attention ki he detail. Hangē ko e fakatalanoa ko eni ki hono toe fakahū ko ē ʻo afi. ʻI heʻenau fakakaukau pē ʻoku nau loto ke maumauʻi mai afi ha meʻa ka nau ō puke mai. Ka nau ō puke mai ko e ʻikai ha meʻa ʻe maumau. ʻIkai ke, he ʻilo. Ko hono moʻoni foki ʻoku hangē ko e lau ē, my degree of frustration is directly proportional ki he expectations. I expect ke kakai ako, ke haʻu ange ha maama. ʻAu ia ko hangē ko ʻAsiata mo meʻa, ʻoku ʻikai ke u kea au, ʻoku ʻikai ke u fuʻu tō au, ʻikai, that's their limitations. Ka hangē ko hoʻo fakalea mai hangē ko e candidate ko ena naʻe. Naʻa ne hanga heʻene fakafehuʻi ʻo hangē naʻe ala mai ha foʻi uaea moʻui. Ne kiʻi soki ʻe ia. Ko ʻeku ʻuhinga pē au, naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au ʻoku fuʻu taʻemaʻosi ia pehē, ha taha ʻoku ʻamanaki, ʻoku ne kole falala e kakai, ʻene fakahā fatongia ke maluʻi ʻenau totonu mo ʻenau tauʻatāina mo ʻenau koloa. Ko e meʻa ko ē naʻe mālie ko ē hono fakaʻosi ki ai, ko ʻeku vakai ko ē ki ai, ʻi he taimi ko ē naʻe fai ai hono tali ʻa e fehuʻi ko eni, naʻe tuhu taha pē ʻa e ngaahi fakamatala, ʻoku ʻi ai e palopalema he sisitemi. ʻA ia, ko e sisitemi ʻoku fiemaʻu ke fai e ngāue ki ai, ka ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe pehē ko ē naʻe success, naʻe ʻikai ko e meʻa ia naʻe fai ʻaki e liliu naʻe ʻalu ia ki he kapa veve. ʻA ia ko e fakakaukau ē naʻe toe tangutu tokata he pouli ki ai, he ʻoku sio hifo ko ē ki he fakakaukau. ʻA ia, pehē ʻe he tokolahi pea ʻoku ou tui kapau ʻoku fakakaukau pehē kinautolu ʻoku maama honau ʻatamai naʻa nau ako lelei. Ka ʻoku nau ʻikai ke nau fakatokangaʻi ʻe nautolu ia ko e meʻa ko ē ʻoku nau fakamatalaʻi. Fakakaukau pē nautolu mei he 2010 ko e foʻi liliu ia naʻe fai ko ē he kōmiti ʻa e Tuʻi Pule Hake. Pea taimi ko ē naʻe ʻoatu ai e fakamaama ia ko e meʻa ko ē naʻe ʻai ke fai ki ai e liliu e fakavahe. Ke taʻofi e fanga kiʻi fakavahe iiki ka tau fili fakalūkufua naʻe ʻave ia faʻo he kapa veve. He ʻoku tau kei fili fakavahe iiki pē tautolu ia. Pea ʻoku ou fakakaukau leva ai he fakakaukau ko ia Piveni, kapau ʻoku ʻi ai e fehālaaki, pe tōnounou ʻa e maʻu ʻa e niʻihi ʻoku nau maama fakaʻatamai, pea fēfē ai e kakai e fonua, ʻoku ʻikai ke nau faʻa nofo nautolu. Manatuʻi ko e, ʻa nautolu he pongipongi ʻo nautolu ki ʻuta. ʻO nautolu tō ngoue pea ʻo e niʻihi ʻa lālanga, ko e maʻuʻanga moʻui ia. Nautolu haʻu pē nautolu ʻo tala mai ki he taimi fili. Pea ʻoku ʻikai ke nau fuʻu nofo nautolu ʻo fakatokangaʻi ʻa e fanga kiʻi fakaikiiki, fanga kiʻi details ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia e ngaahi ʻaʻahi ki he ngaahi feituʻu, mo e talanoa ko ē ʻoku mou fai, ke fakamaama e ngaahi tafaʻaki pehē, he. Ka ko e tui ko e konga mahuʻinga ia ʻoku lava ke fai atu e vakai, pea mei tuʻa ki he ʻaʻahi ko ē ʻoku mou fai. Ka ko e hā e tuʻunga ʻoku leva ʻoku ʻi ai hoʻomou ʻaʻahi, hoʻo vakai, kuo toe pē foki e uike ʻe nima mahalo he taimi ni pe fiha. Ki he ʻaʻahi, hoʻo, ʻa eni ko ē ʻoku mou fakahoko ʻo Piveni. He ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi meʻa tau mohomoho ʻoku ou manatuʻi hake ʻeku fakamatala ke ʻoatu e pepa ke toki fakamatala mai pē ko e haʻu ai ki he konga. ʻOku ʻi ai foki e niʻihi kuo nau ʻosi ʻasi holo he social media nau fakaanga pehē. Ko e ngāue ko eni ʻoku fai he poate ʻa e kakai. Ko e foʻi toko ua pē ia ʻoku nau mahuʻingaʻia ai ke lava. Ko Siaosi Pōhiva pē Tongatapu ʻuluaki mo Piveni Piukala Tongatapu fitu. Ko e kehe ʻanautolu ki he toenga kau kanititeiti. Ka ko ʻeku sio ko au ko he fakamatala ko ē hoʻomou polokalama ʻi Tongatapu hiva. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia ʻoku ʻave holo. Ka ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻomou kemipeini ko eni ʻoku fai he taimi ni ki he ngaahi vāhenga ko eni ʻa e toenga kau kanititeiti. Naʻa ku sio hifo naʻe ʻalu e kau kemipeini ki he motu. Naʻa nau fononga nautolu ki ai mo e taha e kanititeiti. Ka ko e hā e anga e tuʻunga ʻoku mou ʻi ai he taimi ni ʻe Piveni? ʻE Solo, ʻoua te faʻa mai tō momo. ʻO vale pē ʻoku lele fakamaama ia. ʻOku fiemaʻu pē kau ki he foʻi tō mohomoho, ē? Ke fakakaukau ki ai Solo. Ke fakakaukau ange ʻo sio ki he kemipeini kuo ʻosi lele. Kapau ko e fakakaukau ia ko au pē mo Siaosi Pōhiva. Ko e foʻi fehuʻi ko ē te u ʻoatu. Do we need the board? Ke malava ai ki loto. Ē? Pe ko e ʻuhinga e poate, ke mau lava ai ki loto. Ko ia. Kapau te u sio kia Siaosi Pōhiva, ʻiate ia pē hono Siaosi Pōhiva. Ko ia. Kuo ʻosi puka hono siaona ki loto. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻIkai fiemaʻu Siaosi ia ha taha ke ne toe tokoniʻi ia ke, ko e toenga ia ʻoku tautau. Ko e poate ia. Ko e ʻuhinga ki he foʻi fakanāfala ko ia pē. Ko e tokanga pē ʻa e poate ia. Ko ia. ʻUhinga ia ko ē naʻa mau ō ai ki Tongatapu hiva, he ko e ʻuhinga ko Tongatapu hiva ʻe Solo. Naʻe ʻikai ke mahino ʻoiauē. Mei mahe makai. Naʻe sai pē ke ta. Sai pē ko ʻene maha pē maka. Foʻi hopo. Ko ia. Naʻe sai ka ʻalu vakai mai ki foʻi maka ke. Ko ia. ʻI ki tui, teʻeki ke ta lave ki foʻi hopo tangi naʻa ta tuku ʻaki kuo ʻosi ka. Ko ia. Naʻe ʻai ke ta fakamāʻopoʻopo mai ke fakamāʻopoʻopo. Ok. Ko e ʻalu vakai mai foʻi maka. ʻIo, ok. ʻAi pē ka ta toki. Ko e fanga meʻa pē na, fakaʻosi pē taua, ko e ʻīsiu ē na. Ko ia. Kapau te ta toe lele pē taua, taimi kehe. ʻIo. Ke ʻikai pē ta hiki taua ia ki he foʻi hopo, kapau ʻe lava e foʻi hopo he toenga maka. Ko e fakalea ko e taimi pē miniti ʻe 10. Ko ia. Ko e lolotonga ko eni, ʻoku kiʻi taimi ko eni ʻoku talitali ke mahino pe te maʻu mai e charge ʻa Piveni ke fakahoko ʻaki ʻetau, hoko atu ʻaki ʻetau polokalama. ʻOku fakamālō atu kia moutolu hoʻomou kei nofoʻi mai ʻetau polokalama, mo fakamālō ʻia ngaahi kautaha ko eni ʻoku nau tokoni mai hono sponsor ko ia ʻetau ngaahi polokalama, hangē ko e Page Fashion Store ko ena ʻi Tonga, he mangafā ko ia ʻo e Fatafehi Road, pea mo e Salote Road, lava pē ke mou ʻaʻahi atu ʻo vakai hamou kiʻi vala ai ʻi he falekoloa ko eni, ʻoku nau loto lelei ke nau sponsor e ngaahi polokalama ko ia, tau hangē ko e Fatufonua Foʻou, pea mo e ngaahi polokalama kehe ʻoku lava ke mau ʻoatu he māhina ni. Pea mei heni, pea ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou tokoni atu kapau ʻoku ʻi Tonga na, pea mou afe atu heʻenau falevala ʻo siosio atu ai, ke naʻa lava maʻu atu ha vala ki he fānau. Ok. ʻE maʻu? Lala. Ko ia. Ko ia. Ko e hā e meʻa naʻa ta ngata? Naʻa ta ngata foki he tuʻunga ko eni naʻa mou ʻi ai ko ē, ʻa e, hono fehuʻi mai ko ē, ʻa e, Ko ia. Naʻe fai pē feinga ke lava mo Siaosi. Ko ia, ia. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku ʻi ai ha kakano, ʻoku ʻi ai ha merit ai he, ʻe kehe. ʻI tāpā Solo lahi, ʻoku toe lahi ange tō mōmoe ʻoku ʻomai pau temi. But ka ʻoku ʻi ai foki e lau, if you stop to throw stone at every tō mohomoho that they throw at you, you'll never get home. Ko ia. If you stop to throw stone at every dog that barks at you, you'll never go, you'll never get home. ʻA ia, kau ia he meʻa naʻa ku ako mei he Palēmia Mālōlō, to stay focused in your purpose, ē? Ko ia. Tukuange pē ʻa e pelepela mo e tō mohomoho he foʻi hala fononga. He kapau ʻe te ke toʻo hoʻo attention ʻi mo ʻo divert ki he meʻa ko ia. ʻE te ke, ʻo vale pē ʻoku ke ʻasi ko e fai taha ʻi ʻo fā ʻo e ko e. Ko ia. ʻA ia ko sai pē ia, tuʻu pē ia. Fai pē fainga, fai pē fainga kakai pehē ia. Ko ia. Ka ko e fai pē ia taʻemaʻusia. ʻA ia e lau e fai pē, e lau ko ē mei Kolosi. E lau ko ē mei Kolosi. Fakamolemole pē kinautolu ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻenau meʻa fai. Ko ia. Fai pē ia he loto lelei mo e taʻemahino. Ko ia. Ko ia. Kae kehe, foki mai taua ia ki Foki mai taua ki he ta, ko ia. Ko e ki he foʻi hopo tangi ko ē naʻa ku talanoa naʻa ku. Ko ia. Naʻa ku, ʻe Solo. Ko e tangi foki ena ʻe toki fai Falaite. Ko e tala tuʻutuʻuni Falaite kuo ʻosi, ē? Ko ia. Tuku kehe ange pē ʻa e ola Solo, ko e naʻe dismiss he fakamaau ia e tangi, ē? Ko ia. Naʻe pē ki fakatonutonu siʻi pē ia. Ka kia au Solo, ko e meʻa ia ʻoku ou lava sio. ʻA e taimi ko ē ʻoku palopalema ai ʻa e sisitemi, he kau e kau mēmipa fakataha tokoni. ʻi he fakahoko fatongia he foʻi sisitemi fakamaauʻanga, ē? Ko ia. Kau hanga ʻo fakamatalaʻi mai anga, he ko e meʻa eni ʻoku mahino kiate au. Ko e loea ko ē naʻa ne hanga fakafofongaʻi ʻa e houʻeiki, ʻa Tungī. Ko ia. Mēmipa ia he fakataha tokoni. Sai, kau hanga fakamatalaʻi anga, ʻa e faʻunga ʻo e fakamaauʻanga. Ko e fakataha tokoni, kupu 50 e konisitūtone, ʻoange ai e foʻi discretion ki heʻene ʻAfio, ke ne fili haʻane kau faleʻi. Full stop. Ko e ʻuhinga ʻoku pehē atu full stop, ko e ʻuhinga ke ta hanga fatongia, ko e fatongia, pe ko e mafai ʻoku ʻi he fakataha tokoni, ko e faleʻi pē ʻene ʻAfio. Ko ia. Ē? Sai. Hanga leva he kupu 83 e konisitūtone, ʻo fokotuʻu ai, ʻoku fanauʻi ʻe he fakataha tokoni ʻa e kiʻi kōmiti ʻoku ui ko e pēnolo. Ē? Ko ia. Hanga fakakaukauʻi e foʻi hifo ko ia. ʻIkai ke ʻi ai hano nāunau fanau. Ko ia. ʻA e fakataha tokoni. ʻIkai ke ʻi ai ha toe mafai kehe ʻi ai. ʻE sio ko hono fakapotoʻi hono kaihaʻasi. Ko e meʻa eni te u talanoa, ko e toe lave ono te ta toki aʻu ki ai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku highlight atu pē au ia. He ʻuluaki foʻi conflict pē ko ē ʻoku tau lava sio ia. Ko ia. Ē? Hanga leva he kupu 83 e konisitūtone ʻo tala mai ai ʻoku fanau e foʻi fakataha tokoni ia. Ko e ʻuhinga ʻaku ia ʻe Solo. Fanauʻi he fakataha tokoni, ʻa e foʻi sino foʻou ia. ʻOku ui ko e pēnolo. Ko e fehuʻi, pe ko e foʻi fanau ia, foʻi mafai fanau ia ʻi fē, ʻoku ʻikai ke tohiʻi he konisitūtone. Ē? Ko e taimi ia ʻoku lavea ai ʻa e fakamaauʻanga. Sai. ʻIloʻi ʻa e, sio tala mai ia ko e fakataha tokoni, ko hono fatongia pē, ko e faleʻi ʻene ʻAfio. He taimi ʻoku fiemaʻu ai. Kapau ʻoku fiemaʻu ʻene ʻAfio ke ʻalu ki Kolovai, pea te u ʻalu paiki, pe te u ʻalu meʻalele. Ko e faʻahinga faleʻi ia, pea pehē kapau ʻoku ʻuli ʻene meʻalele. Te u ʻave ʻe haʻu ha taha. Ko e poini, ko e faleʻi pē ki he lelei ʻa ʻene ʻAfio. Ko ia. ʻA e fakataha. ʻOku toe mālie ange e fakamatala fakatātā ko ia. Ko e foʻi hijack ko ē ʻoku ou sio ki ai Solo. Ko e ʻuhinga ia ʻeku talanoa ko eni. Pea ʻoku ou loto ke haʻu ha loea, pe ko e kau loa lotu, pe ko e kau fakataha tokoni ʻo fakatonuleaʻi mai ange ʻa e taumuʻa ʻo e foʻi kolosi ko ia. Ko ia. He ʻoku hangē eni ia ʻe Solo ke tau sio ange fakanatula. Does it make sense? Pe ʻoku tau ongoʻi ʻoku tonu ke tau ʻā hake ʻo tala mai ko e fakaleiti eni ʻoku ne faleʻi mai ʻene tama mei falemahaki. Ko ia. ʻOku ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai e nāunau ko ia. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke ne maʻu e ko ia ʻoku ʻi ai Solo. ʻOku ou fakatokangaʻi hifo. ʻOku ʻi ai e polokalama letiō 87. ʻOku fiemaʻu au ki ai nai. ʻE ta ʻalu ai leva ke ʻosi kau toki. Ko ia. Kau toki. ʻIo, ʻoku toutou tā mai. Fēfē kapau te ta kiʻi pōsi ē ka ta toe foki mai ʻi he efiafi. ʻO ta toe kamata foʻou he ko e foʻi hopo, ʻoku ou loto ke u talanoa au he sisitemi Solo. Ko e ola ia, ʻoku mahino e ola ena ma uini ma oe. Tuʻutuʻuni fakamaau ke kaniseli ʻa e lēsisita naʻe ʻave ke ʻo fakafoki. ʻOange faingamālie ʻa e tokotaha ko ē naʻe mamahi ki Talaʻapi ia pea ʻoange minisitā ke fai tuʻutuʻuni. Mahalo ʻe sai ia ʻe Piveni, ke ʻalu koe ke fai foʻi polokalama ko ena, ko ena ʻoku nau tali mai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou toki polokalama he 4, ʻa e efiafi ʻo lele ai, kapau ʻe ʻi ai ha taimi kimuʻa ai, pea ke toe tohi mai pē ka te fakaʻamu pē ke ta kau fanongo. Ta lele taua he 2, pe ko e 3. Kapau ko e Ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu taimi ke foʻi meʻa ka Solo he ʻoku ou fiemaʻu ke u lave ki he sisitemi. Manatuʻi ko e ta polokalama, ʻoku ta nofo he mata vaivai e sisitemi, ē? ʻOku ou fie lave ki ai he ʻoku felāveʻi mo e lao ʻe ono, mo e anga pē founga, mo e foʻi matapā foʻou ʻoku ou lava sio. Ka ko e, ʻoku ʻi ai pē ʻa e faingamālie ia ki ha taha ʻoku masiva ʻoku ʻikai ke ne lava totongi hano loea. Ke fou he foʻi system fakamaauʻanga. Ko ia. Ē? Kapau ko e ua pe ko e hafe tolu, pea ta lele ʻeta polokalama, ke ʻuhinga ke ta haʻu pē ʻo hangatonu pē ki he foʻi hopo, ki he mo e system ke fakamaʻalaʻala mai. Ok, sai. Toki lele ai, ē? Sai ia ma. Ko e fakamolemole atu ē Solo ki he kau fanongo, he moʻoni ʻo lau naʻe lahi hono. ʻEnau hohaʻasi au he meʻa ko ia ka nau fie talanoa. Ko e ʻuhinga ke ʻomai practical, ʻa e ngaahi foʻi practical cases ko ia, ke ne bring out the clarity, ʻa e meʻa ʻoku ta feinga ke talanoa ai, ē? Ko ia. He ko e system ia is a abstract world, foʻi, ʻoku exist ʻi he imaginations pea mo hono, ka ʻoku ʻikai ke ha meʻa ʻoku tau ala ʻo sio ki ai, ala ki ai mo. Ko ia. Fakaʻofoʻofa ia Piveni. Ka ta toki vakai ʻanai he laine ko ia, ua pe ko e hafe tolu. Mālō. ʻI hoko atu ai. Mālō ʻaupito. ʻE, ʻofa atu. ʻIo, ʻofa atu Piveni. Ko e lava ia ʻetau polokalama ko ia ʻi he hoʻatā ni, ʻi he pongipongi ni. Hangē ko ia ʻoku mou fanongo ki ai kāinga, mou kātaki pē. Ko e pau pē ke pehē lele ʻetau faiva, ʻoku lele pē faiva he ngaahi meʻa kehe, ʻalu hake mo e tau mohomoho, hono fakaʻuhinga lea ʻe Piveni, ʻoku ʻalu atu mo e ngaahi fehuʻi foki ke lava atu ki loto. Pea ʻuhinga ko ē ke lava kakato ai ʻa e foʻi polokalama ko ē naʻe fakakaukau ke talanoa ki he hopo, pea fakafehoanaki ki he sisitemi. Ka neongo ia mou toe meʻa mai pē ʻi he laine ʻe ua, pe ko e hafe tolu, te ma toe feinga pē ke ma toe live atu ai, ke fakaʻosi ʻetau polokalama he ʻaho ni. Taimi tatau pē, ʻoku ou loto ke u fakamālōʻia atu kimoutolu kotoa pē, kuo mou lava mai ki heʻetau polokalama, kae tautautefito ki heʻetau kau sponsor ʻe kāinga. ʻOku fakamālō lahi ki heʻetau kau sponsor, ko e ngaahi ko kinautolu, ʻoku nau hanga ʻo fakafaingamālieʻi ʻa e polokalama ko eni ke lava ʻo aʻu atu kiate kimoutolu ʻi he houa ko eni. Tautautefito ki he kautaha ko eni, ko e pagefashion.co.nz, ʻa ia ko e Page Fashion Store, ʻi loto Nukuʻalofa. Ko ʻenau telefoni ena ko e 870 6584. 870 6584. Pe ko e 773 2447. Te ke lava ʻo kiʻi afe atu ai, ko e ngaahi kautaha ko eni, ʻoku nau tokoni ki he ngaahi polokalama tautautefito ki he Fatufonua, mo e ngaahi polokalama kehe pē ʻoku ʻoatu mei heni. ʻE lava hoʻo tokoni mo hoʻo afe atu ʻi he mangafā ko ia ʻo e Fatafehi pea mo e Sālote Road. Fetaulakiʻanga e Fatafehi, Hala Fatafehi mo Hala Sālote. Te ke lava ʻo afe atu ai ʻo vakai ki heʻenau falekoloa. Pea mo tokoni atu kiate kinautolu, ko e ʻuhinga ka lava ke hokohoko atu ʻenau sponsor ki heʻetau ngaahi polokalama hangē ko e Fatufonua Foʻou, mo e ngaahi polokalama kehe ko ia ʻoku mau ʻoatu pē mei heni. ʻIkai foki ke ngata ʻi he kautaha ko eni, ʻoku tokoni mai pea mo e kautaha tāva falani ko ia, ko e Alisa NLB Printing, ʻa ia ko e kautaha eni ʻi Queensland, Australia. Fiemaʻu haʻo falani, ke ke tui ki he fāmili, family reunion, ko e putu. Pe ko e hā pē faʻahinga kātoanga, campaign he Fale Alea, te ke lava ʻo fetuʻutaki kiate kinautolu maʻamaʻa, ke nau tokoni atu kiate koe, kautaha ko eni hano tokoni ki heʻetau ngaahi polokalama ko ē ʻoku ʻoatu. Telefoni, 04 209 745 41. 04 209 745 01. Ko e South Pacific Loans. Faʻahinga fiemaʻu paʻanga pē. ʻOua naʻa ke toe hanga kehe mei he South Pacific Loans ʻi Nuʻusila ni. 0800 88 98 88. Ko e kautaha ko eni kuo fuoloa taʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Tonga, pea mo e kāinga Pasifiki. Ka ʻoku ke nounou fakapaʻanga, South Pacific Loans. Ka ʻoku ke fiemaʻu ha nō, South Pacific Loans. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ʻoatu ha sēniti ke tokoni atu he lockdown, tā ki he South Pacific Loans. Fika naʻe fakamoʻui ʻo lea ki he Sitaleki Tupou, pe ko ha taha pē kau ngāue, ʻi he 0800 88 98 88 ʻi he South Pacific Loans. Ko e Faustina Construction, ko e kautaha langa ia mei ʻAmelika, ʻoku nau tokoni heʻetau ngaahi polokalama ko ē ʻoku ʻoatu. Ka te ke lava pē ʻo fetuʻutaki ai ha faʻahinga ngāue pē. Fiemaʻu ha laʻi sima, fiemaʻu ke langa haʻo fale, ko ha teki, ko ha ʻā. Hā pē faʻahinga ngāue te ke fai, ʻoku recommend kinautolu ʻi ʻAmelika na, ʻi heʻenau ngāue, heʻene falalaʻanga, pea fakaʻofoʻofa, pea lelei ʻaupito e ngāue ʻoku nau fakahoko. Fetuʻutaki he telefoni ko ena, lea kia Sione ʻAholokatonga ʻi he 801-946-9901. 801-946-9901. Ko ʻetau kava Tonga. None Kiti Kava Trading. ʻOua naʻa ke fieinua ha kava Tonga he taimi lockdown. He ʻoku lahi ʻaupito e kava Tonga ia he kautaha na ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Fetuʻutaki he telefoni ko ena, 021-0244-9168. ʻO lea ki ai, fiemaʻu haʻo kava Tonga, ka nau tokoni atu ʻo ʻoatu ke fakaholo ʻaki ʻa e lockdown ko eni, ʻoku ʻi ai ha kava Tonga ʻoku maʻa mo kona pē ʻi fau ke ke inu ai ʻi he taimi lockdown. Fakamālō lahi atu. Lava ʻetau polokalama he ʻaho ni, pea mo ʻetau kanititeiti ko ia ki Tongatapu 7, Paula Piveni Piukala, ka mou toki meʻa mai ʻanai, ke ma toe hoko atu he ua.